Сывлӑх сунатӑп наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Дмитрий Митяев. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев «Газпром» межрегионгаз ертӳҫин ҫумӗпе Николай Исаковпа тӗл пулчӗ. Вӗсем Атӑл леш газ кӗртессине тата Шупашкарта пӑр керменне тӑвассине сӳтсе яврӗҫ. Малтанах Михаил Игнатьев пирӗн республикӑна тивӗҫлӗ тимлӗх уйӑрнӑшӑн Николай Исакова тав турӗ. Вӑл Чӑваш Енпе «Газпром» кирек мӗнле ыйтупа та ӑнланулӑх тупма пултарнине палӑртрӗ. Николай Исаков сӑмахӗсем тӑрӑх «Газпромпа» Чӑваш Ен хушшинчи хутшӑнусем пӗр тикӗс аталанса пыраҫҫӗ, пӗр-пӗрин умӗнчи тивӗҫсене чыслӑн пурнӑҫлаҫҫӗ. Ку вӑл малашне те пӗр-пӗриншӗн усӑллӑ ҫыхӑнусене аталантармашкӑн май парать. Патӑрьелне чӑн-чӑн уяв ҫитрӗ. Унта пӗр кунтах тӑлӑх ачасене хваттер пачӗҫ, предпринимательсем валли вара бизнес-инкубатор хута ячӗҫ. 45 хваттерлӗ ҫуртран ҫурри социаллӑ пӗлтерӗшлӗ. Ӑна халь ҫеҫ тӗппипе хӑпартса пӗтернӗ. Акӑ ӗнтӗ нушаллисем чылай вӑхӑт пурӑнмалли ҫурт-йӗре кӗтнӗ хыҫҫӑн килӗ пулчӗҫ. Михаил Игнатьев 15 тӑлӑх ачана хӑйӗн аллинчен хваттер уҫҫи пачӗ. Ку ҫуртра тӑлӑх ачасемсӗр пуҫне патшалӑхӑн ытти пулӑшӑвне илме тивӗҫлисем валли те хваттерсем пӑхса хунӑ. Сӑмахран, виҫӗ хваттерне юхӑннӑ ҫуртран куҫакансем йышӑнӗҫ, тӑваттӑшне вӑрҫӑ ветеранӗсем, иккӗшне ҫамрӑк ҫемьесене ҫурт-йӗрпе тивӗҫтермелли программӑна кӗрекенсем илӗҫ. Шантаратпӑр, Сергей, вӗренсе тухсан малалла патшалӑха кирлӗ ҫын, йӗркеллӗ ӗҫчен пулса экономикӑна аталантарса пырать тесе. Ҫавӑнпа пӑрахмалла мар, кам сире пӑхса пурӑннӑ. Ҫамрӑксем хваттере нумай кӗтмен. Сӑмахран, Сергей Борко халь 18 ҫулта ҫеҫ. Унӑн вара паянтан уйрӑм пурӑнмалли вырӑн. Эп вӗренме кӗнӗ второй курс, пожарная безопасность. Ну, вӗренсе пӗтереҫҫӗ кунта пурӑнма куҫасшӑн. Хваттере кӗрекенсен ӑна хитрелетмелле те мар. Строительство компанийӗ вӗсемшӗн обойне те ҫыпӑҫтарса панӑ. Хӑйсен тӗллӗн сӗтел-пукан ҫеҫ туянмалла пулӗ. Патӑрьелсемшӗн тепӗр паллӑ пулӑм – предпринимательсене валли ҫӗнӗлле условисем туса пани. Район центрӗнче бизнес-инкубатор ӗҫлесе кайрӗ. Вырӑнти пуҫлӑхсем палӑртнӑ тӑрӑх, кун пек кермен ҫӗкленни питӗ вырӑнлӑ. Мӗншӗн тесен районта предпринимательсен йышӗ чылай. Пӗчӗк тата вӑтам предпринимательсем сахалтан та виҫҫӗре яхӑн. Пирӗн район ӗнтӗ, мӗнле каламалла, сӗре питӗ нумай енӗпе ӗҫлет. Унта выльӑх ӳстерессипе те, ытти культурӑсене те ӳстерессипе те нумай ӗҫлет. Ҫавӑнпа та вырӑн вӗсене кирлӗ. Вӑхӑтра лартнӑ здани питӗ лайӑх, хитре. Эп шутлатӑп, что вӑл пирӗн района ҫӳлелле ҫӗклет пуль теп. Предпринимательсен керменӗ тултан ытла пысӑках курӑнмасть пулин те, лаптӑкӗ унӑн пине яхӑн тӑваткал метр. Пӗтӗмпе ҫакӑнта 25 кӗҫӗн предпринимательство шайӗнче ӗҫлекен субъект вырнаҫӗ. Ҫавна май 74 ӗҫ вырӑнӗ хушӑнӗ. Кунта эпир бюджета кашни ҫул йышӑнса пыратпӑр. Бюджетра укҫа-тенкӗ пӑхнӑ майӑн кашни районта ҫавӑн пек центрсем пулмалла. Мӗншӗн тесессӗн паянхи куна пирӗн ҫамрӑк ҫынсене условисем туса памалла. Вӗсен тепӗр чухне имущество илмешкӗн укҫа-тенкӗ ҫитмест. Вӗсем паянхи куна кунта хӑйсене валли ӗҫ вырӑн тупма пултараҫҫӗ. Инкубатор предпринимательсене ӗҫлӗ пӳлӗмсемпе тивӗҫтернипе ҫырлахмӗ. Вӑлах вӗсене тӗрлӗ пулӑшупа тивӗҫтерӗ. Бухгалтери, юридици енӗпе канаш-сӗнӳ парӗ. Алексей Иванов, Андрей Шоклев, Республика. Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче ректор должноҫне йышӑнма кӑмӑл тӑвакансен йышне палӑртнӑ. Ученӑйсен канашӗ кандидатсен списокне ҫирӗплетнӗ. Унта пилӗк ҫын кӗнӗ. Ректор пулас текенсен йышӗнче республикӑн вӗрентӳ министрӗ Владимир Иванов, университет проректорӗ Андрей Александров, экономика факультечӗн кафедра пуҫлӑхӗ Анатолий Яковлев, гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институчӗн директорӗ Юрий Исаев тата Нина Полупан-Семедова социолог. Документсене Мускава аттестаци комиссине ярса параҫҫӗ. Унта пилӗк ҫынран пӗрне суйласа илсе аслӑ шкулӑн коллективне суйлама сӗнеҫҫӗ. Вӑл кам пуласси декабрьте паллӑ пулӗ. Статистика кӑтартӑвӗсем тӑрӑх кӑҫал хаҫат-журнал ҫырӑнакансен йышӗ пӗлтӗрхинчен палӑрмаллах чакнӑ. Ҫакна хыпарсемпе ҫынсем ытларах компьютер урлӑ паллашма кӑмӑлланипе сӑлтавлаҫҫӗ. Интернет ӗмӗрӗнче почта та хӑй пӗлтерӗшне ҫухатса пырать. Хаҫат-журнала вулакансем, хаҫат-журнала вулакансем хушшинче ытларах сарас тата почта ҫыхӑнӑвӗн пахалӑхне ӳстерес ыйтусене ятарлӑ ларура сӳтсе яврӗҫ. Унта пичет кӑларӑмӗсен тӗп редакторӗсем, информаци политикин министерствин ӗҫченӗсем тата Раҫҫей почтинче тӑрӑшакансем хутшӑнчӗҫ. Чи ҫӗнӗ хыпар илсе килекен почтальона мӗн ӗлӗкрен кашни килтех чӑтӑмсӑррӑн кӗтнӗ. Сивӗ-и, ҫил-тӑман-и, пурпӗрех вӑл йывӑр сумка йӑтса кунсерен килӗрен киле ҫырӑва та, хаҫат-журнала та вӑхӑтра валеҫме тӑрӑшнӑ. Хальхи вӑхӑтра почтӑн тивӗҫӗ хаҫатсемпе журналсене валеҫесси ҫеҫ мар, тӗрлӗ тавара халӑх патне ҫитересси те. Паян чылайӑшӗ тӗрлӗ ҫӗртен пӗр-пӗр япалана саккас парса почта урлӑ илет. Ҫакӑ килтен тухмасӑрах тавар туянма май парать. Унсӑр пуҫне почта вак предпринимательсемшӗн те пӗлтерӗшлӗ. Пӗчӗк хулара е ялта пурӑнса пахалӑхлӑ продукци туса кӑларакан ҫын хӑйӗн таварне ҫӗршывӗпех салатма, тӗнче рынокне тухма пултарать. Ҫакӑ, паллах, экономикӑра ӳсӗмсем тума пулӑшать. Ку ӗҫе почта малашне те туса пырӗ. 21-мӗш ӗмӗрте чи ҫӗнӗ хыпарпа Раҫҫей ҫыннисем интернетра паллашма тӑрӑшаҫҫӗ. Унти статьяна типографи урлӑ пичетлесе кӑлармалла мар. Хаҫат та ҫырӑнма кирлӗ мар. Ҫапла майпа укҫа та перекетлеме май пур. Раҫҫей почтин Чӑваш Енри филиалӗнче тӑрӑшакан Оксана Иванова каланӑ тӑрӑх, почта интернет пек хӑвӑрт аталанаймасть. Утӑмсем майӗпен ҫеҫ тунӑран вулакан патне те хыпарсене вӑхӑтра илсе ҫитерме май ҫук. Ҫавна пула ҫынсем хаҫат-журнала ҫырӑнса илекенсен шучӗ ҫулсерен чакса пырать. Республикӑн информаци политикипе массӑллӑ коммуникацисен министрӗ Валентина Андреева нумаях пулмасть ыйтӑм йӗркелени ҫинчен пӗлтерчӗ. Унта интернетпа усӑ куракансем почта пахалӑхне хакланӑ. 26 проценчӗ тӑваттӑ паллӑпа, 74-шӗ виҫҫӗпе хакланӑ. Пӗрисем почта ҫӗнӗлӗхӗсемпе усӑ курманшӑн, теприсем тавара вӑхӑтра илсе ҫитерменшӗн кӑмӑлсӑр. Ларӑва хутшӑнакансем йывӑрлӑха пӗрле татса памалли ҫинчен калаҫрӗҫ. Сӑмахран, хаҫат-журнала ҫырӑнтарас тӗлӗшпе ҫамрӑксем пулӑшма пултараҫҫӗ. Вӗсене социаллӑ программӑсене явӑҫтармалла, пысӑк суту-илӳ центрӗсенче ҫырӑнтару мероприятийӗсене йӗркелемелле. Тепӗр тӗслӗх – хаҫатсене электронлӑ майпа ҫырӑнтармалла. Ку енӗпе уйрӑмах Америкӑн Пӗрлешӳллӗ Штатӗнче лайӑх ӗҫлеҫҫӗ. «Нью-Йорк Таймс» хаҫат ҫапла форматпа тахҫанах тӑрӑшать. Олеся Русакова, Ольга Пырочкина, Андрей Спиридонов, Республика. Тӗрлӗ халӑх ҫынни хушшинче хирӗҫ-тӑру сиксе тухни юлашки вӑхӑтра час-часах тӗл пулать. Ытларах чухне пӗр-пӗрин хӑйне евӗрлӗхне шута илменнипе, йӑли-йӗркине, культурине пӗлменнипе. Ҫакӑн пирки республикӑн культура министрӗ Вадим Ефимов ют ҫӗршывсенчен вӗренме килнӗ студентсемпе калаҫрӗ. Наци диаспорисене ӑс-тӑн парас тӗлӗшпе йӗркеленӗ ҫакӑн йышши тӗлпулу пирӗн республикӑра пӗрремӗш хут иртрӗ. Малашне ӑна йӑлана кӗртес кӑмӑллӑ. Шупашкарти аслӑ вӗренӳ заведенийӗсенче ют тӑрӑхсенчен вӗренме килекенсен шучӗ ӳссех пырать. Паянхи куна вӗсем икҫӗре яхӑн. Апла вӗсемпе ӗҫлемелли те пайтах. Ютсене пирӗн пурнӑҫ уйрӑмлӑхӗсене шута илсе хӑйсене тытма вӗрентесси ҫӑмӑлах мар. Чи малтанах ҫакӑн сӑлтавӗсем мӗн тума кирлӗ? Паллах ӗнтӗ, чи пӗлтерӗшли, чи малтан каласа хӑвармалли ҫак ҫамрӑк ҫынсене пирӗн хамӑрӑн Чӑваш Республикин историйӗпе, культурипе паллаштарас тӗп сӑлтав ӗнтӗ пирӗн, тӗп тӗллев. Унтан кунта тӗрлӗрен халӑх представителӗсем кунта ӗнтӗ пирӗн Вӑтам Азинчен тухнӑ таджиксем, туркменсем, унтан пирӗн Раҫҫейрен, Раҫҫей Федерацийӗнчен, Кавказ регионӗнчен килнӗ ҫынсем вӗсене пӗр-пӗрин хушшинче паллаштарса пӗрле туслӑ пурӑнма чӗнесси, йыхравласси ҫак сӑлтавсем пулчӗҫ. Ҫавӑн пекех тӗлпулура наркотиксен сиенӗ пирки те сӑмах пуҫарчӗҫ. Ютран килнӗскерсене усал наркӑмӑшпа минресе аскӑнма тата илсе кӗме юраманни ҫинчен аса илтерчӗҫ. Сирӗн ҫемье ҫавӑрса сывӑ ачасем ҫуратма вӗренмелле, терӗ патшалӑхӑн наркотик ҫаврӑнӑшне тӗрӗслесе тӑракан Чӑваш Енри управленийӗн ертӳҫин ҫумӗ Владимир Савельев. Ют тӑрӑхсенчен кунта вӗренме килнӗ студентсен хушшинче ыйтӑм ҫакна ҫирӗплетет. Чӑваш Республикинче вӗсене пурӑнма питӗ килӗшет иккен. Кунти халӑх лӑпкӑ, вӑрҫӑнма юратмасть. Аслӑ шкулсенче ӗҫлекен вӗрентекенсем те питӗ кӑмӑллӑ ҫынсем. Пире вӗсем ыттисенчен уйӑрмаҫҫӗ, теҫҫӗ ютран килнӗскерсем. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов. Иван Яковлев патриархӑмӑра вӑл вырӑс, чиркӳ славян чӗлхисемпе ҫырнӑ кӗнекесене ҫӗнӗ халала чӑвашла куҫарма пулӑшнӑ, тӑван тавралӑха нумай тӗпченӗ. Михаил Петров Тинехпи педагог, этнограф, историк, тӗнӗҫчен пек палӑрнӑ. Тӗп чӑваш музейне тата тӑван ене тӗпчекен обществӑна йӗркелекене халалласа Наци музейӗнче ҫулсерен Петров вулавӗсем иртеҫҫӗ. Хальхинче унта пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулса курчӗ. Наци музейӗ чӑваш ҫӗрӗн еткерлӗхне упрас енӗпе 92 ҫул ӗнтӗ тӑрӑшать. Унӑн фондӗнче халӑхӑн кун-ҫулӗ, культурипе йӑли-йӗрки тата историйӗ пирки каласа паракан пин-пин экспонат упранать. Ҫак пуянлӑхпа кунсерен республика ҫыннисем ҫеҫ мар, ытти тӑрӑхра пурӑнакансем те паллашаҫҫӗ. Куншӑн музей ӗҫченӗсем чи малтанах Михаил Петров тинехпи историке тав тӑваҫҫӗ. Ӑна халалласа ҫулсерен вулавсем йӗркелеҫҫӗ. Кӑҫалхипе вӑл 12-мӗш хут иртрӗ. Иртнӗ ӗмӗрте, 20-мӗш ҫулсенче, пирӗн музее ӗҫлеме пуҫланӑ. Ҫак музейӑн пӗрремӗш директорӗсенчен пӗри вӑл Петров Тинехпи пулнӑ. Музей, республикӑри музей ӗҫӗ пуҫласа кайса аталаннишӗн Петров Тинехпи. Вӗсене ҫулталӑкра пӗрре йӗркелеҫҫӗ. Унта музей ӗҫченӗсем ҫеҫ хутшӑнмаҫҫӗ. Хальхинче йӗм купса ҫурт тӗрлӗ министерствӑра тӑрӑшакансемпе педагогсене, чӑвашлӑхне тӗпчевҫӗ тата ӳнерҫӗсемпе журналистсене хӑйӗн тӗпелне пуҫтарчӗ. Чӑваш наци музейӗн музей ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштарчӗ, йывӑрлӑхсене ҫӗнтермелли ҫул-йӗре палӑртрӗ. Унсӑр пуҫне Чӑваш Еншӗн пысӑк пӗлтерӗшлӗ проектпа паллаштарчӗ. Вӑл каланӑ тӑрӑх, иртнӗ ҫул музей республика Пуҫлӑхӗн грантне ҫӗнсе илме пултарнӑ. 2 миллион та 800 пин тенкӗ укҫа 18-20-мӗш ӗмӗрти Шупашкар хулине 3D форматпа куҫарма пулӑшнӑ. Вӑхӑтӗнче чиркӳсене сирпӗтнӗ. ГЭС стройки пынӑ чухне Шупашкарӑн тӗп историллӗ вырӑнӗ шыв айне путнӑ, ҫавӑнпа та мӗнле пулнӑ Шупашкар, мӗнле ҫуртсем ларнӑ Шупашкарта 18-мӗш, 19-мӗш, 20-мӗш ӗмӗрте, ҫакна ҫынсене каласа пама эпир ҫак проекта тӑватпӑр. Кам-кам ӗҫлет? Игорь Константинович Кугураков. Вӑл Шупашкарӑн историне питӗ лайӑх пӗлет. Хут ҫинче ӳкерчӗк тӑвать. Ҫак ӳкерчӗкрен вара компьютер ҫинче ӗҫлекен ҫамрӑксем, программистсем, вӗсем компьютерта ӳкерсе 3D модель тӑваҫҫӗ. Фильмпа кӑмӑл тӑвакансем октябрь вӗҫӗнче е ноябрь уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче паллашма пултарӗҫ. Вӑл, паллах, хальхипе танлаштарсан самай пуянрах, дизайн тӗлӗшӗнчен илемлӗрех пулӗ. Унта ҫут ҫанталӑк шавне кӗртӗҫ. Артистсем Шупашкарти истори палӑкӗсемпе паллаштарӗҫ. Хӑй вӑхӑтӗнче иккӗмӗш Кӗтерне патша хулари хӑш вырӑнсенче пулса курни ҫинчен каласа парӗҫ. Олеся Русакова, Николай Яковлев, Республика. Шупашкарта Инди таварӗсен куравӗ ӗҫлет. Халӑх унта кунӗпех хӗвӗшет. Мӗнпе илӗртет вӑл? Ун пирки пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн тӗплӗнрех. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп эфирта. Ыран тӗл пулӑпӑр. Чипер юлӑр, тепре тӗл пулччен. Индин техӗмлӗ чейне, тутлӑ рисне эсир тутанса пӑхнӑ-и? Тата чӑн пурҫӑнтан ҫӗленӗ ҫи-пуҫ сирӗн пур-и? Ҫук-и? Апла пулсан МТВ суту-илӳ центрне ҫул тытар. Тӗрлӗ тӗслӗ кавирсем, чаплӑ сӗтел-пукан, алӑпа ӑсталанӑ ювелир таварӗ. Кун пеккине пирӗн хулари ытти лавккара сутмаҫҫӗ. Курава халӑх тавар туянма ҫеҫ килмест, кунта хӑвна Инди ҫӗршывне лекнинех туятӑн. Хӗрарӑмсемшӗн вара кунта чӑн-чӑн ҫӑтмах. Куҫа илӗртекен япаласем туллиех. Туянмасӑр тухса каяймӑн тупата. Ҫынсене ҫӑмӑлтарах пултӑр тесе паян тавар хакӗсене эпир чакартатпӑр. Хӑвӑра кирлӗ тавар хакне чакарттарма та пулать иккен. Сутуҫӑсемпе калаҫма ҫеҫ пӗлмелле. Индиецсем йӗркеленӗ ҫак чаплӑ курав Шупашкарта темиҫе кун ӗҫлет ӗнтӗ. Инди ҫӗршывӗн 22 штатӗнчен илсе килнӗ темиҫе пине яхӑн экзотика таварне Чӑваш Енре сутнӑ чух темӗн тесен те туянса юлмалла. Инди халӑхӗн ҫи-пуҫӗ, мӑй ҫаккисем, тӗлӗнмелле хитре алкасем, сулӑсем, чӑн-чӑн пурҫӑн таварсем кунта куҫа илӗртеҫҫӗ. Килекене илемлӗхӗпе тыткӑнлаҫҫӗ. Акӑ, сӑмахран, кишӗре купӑстана темиҫе ҫеккунтрах вакласа вӗтетекен тӗлӗнмелле ансат хатӗр те пур. Ҫавӑн пекех куравра эсир япаласене тытса та тӑхӑнса та пӑхма пултаратӑр. Чару ҫук. Эсир паян ӗҫре ывӑнса ҫитнӗ-и е сирӗн кӑмӑл хуҫӑк? Апла пулсан, илемлӗх тӗнчи авӑрне путма МТВ суту-илӳ центрне ҫул тытар. Сире унта хапӑл туса кӗтеҫҫӗ. Нихҫан курман чаплӑ тавар туянса эсир вӑхӑтлӑха ӗмӗтре пулсан та Инди ҫӗршывне каҫса килме пултаратӑр. Инди таварӗсен куравӗ Шупашкарта октябрь улттӑмӗшӗчченех ӗҫлет. Васкӑр, ӳкӗнмелле пулмӗ, умра шутлӑ кунсем юлчӗҫ.